talaga oh. Ano sumakay? Gagawin natin umalis eh. Wala namang UP. Patis. Oh. Ay, oh, hi. Aga-aga nga natin umalis, ganun din. Lalo ng masakyan. Ay, buhay. Aga-aga naman namin umalis. Wala namang masakyan. Ito talaga ang buhay. Aga-aga namin umalis. Wala namang masakyan. Ulit na naman po. Talaga ang buhay. Isa na sa kapalitan. Oh, dito na po yung sakayan ng UB Express papuntang Pindia, Quiapo, Calao, Vito Cruz, Espanya, Quezon, pati na po yung Pilcoa. Dito na po yung sakayan ng UB Express papuntang Pindia, Quiapo, Calao, Vito Cruz, Espanya, Quezon, pati na po yung Pilcoa. Dito na po yung sakayan ng UB Express papuntang Pindia, Quiapo, Calao, Vito Cruz, Espanya, Quezon, pati na po yung Pilcoa. Ano na to? Dito na po yung sakayan ng UB Express papuntang Pindia, Quiapo, Calao, Vito Cruz, Espanya, Quezon, pati na po yung Pilcoa. Aga-aga traffic. Dito na po yung sakayan ng UB Express papuntang Pindia, Quiapo, Calao, Vito Cruz, Espanya, Quezon, pati na po yung Pilcoa. Dito na po yung sakayan ng UB Express papuntang Pindia, Quiapo, Calao, Vito Cruz, Espanya, Quezon, pati na po yung Pilcoa. Haba. Dito na po yung sakayan ng Haba ng UB pila. Express papuntang Pindia, Quiapo, Calao, Vito Cruz, Espanya, Quezon, pati na po yung Pilcoa. Dito na po yung sakayan ng UB Express papuntang Pindia, Quiapo, Calao, Vito Cruz, Espanya, Quezon, pati na po yung Pilcoa. Dito na po yung sakayan ng UB Express papuntang Pindia, Quiapo, Calao, Vito Cruz, Espanya, Quezon, pati na po yung Pilcoa. Dito na po yung sakayan ng UB Express papuntang Pindia, Quiapo, Calao, Vito Cruz, Espanya, Quezon, pati na po yung Pilcoa. Ang haba. Dito na po yung sakayan ng UB Express papuntang Pindia, Quiapo, Calao, Vito Cruz, Espanya, Quezon, pati na po yung Pilcoa. Walang UB guys oh. Dito na po yung sakayan ng UB Express papuntang Pindia, Quiapo, Calao, Vito Cruz, Espanya, Quezon, pati na po yung Pilcoa. Walang UB. Dito na po yung sakayan ng UB Express papuntang Pindia, Quiapo, Calao, Vito Cruz, Espanya, Quezon, pati na po yung Pilcoa. Dito na po yung sakayan